Kardom don marli, neli Sermon Tisso. Pini ove ingdeng 174. Talk show on Sixth Schedules to the Constitutions of India and Autonomous State. Halabangso, pini ove labangso aso along, ba labangso talk show along ilitum son thom phli non along mandi so dakdak mati ilitum kenangsot alam chethan ponji. Labangso aso along nangkachetongdun aman kedo akehai J.I. Kathar, retired IAS officers, alangliphan sitame. Kardom. So along. Lapen adunthu do-ik thulang aman kedo akehai Kursing Timung, alangli ke APHLC Organizing Secretary, alangliphan sitame so along an kardom pajir. Kardom. Lapen puthot ilitum along do thulang aman kedo akehai Angtong Ingti Kathar, APHLC spokesperson, alangliphan sitame so along an kardom pajir. Kardom. Lasi pini ove labangso aso along chethan chimum ponji aputhak kechengsi angdeng lake lahelo. Karbi Anglong a-CEM pen chenglok penang a-EM atum hala non BTR elections along campaign bom, halabangso along BJP atum aphan kacherapdun non malom dode sangse alanglitum aphan itum thekdun long. Halabangso along pen ilitum kaprek kaprek apherangke birta along pen pusonsi birta ripdun long je Karbi Anglong akhi adat lapen ke NC Hills akhi adat keponsi hadak BJP atum aphan ka-campaign along kerap kachetongdun. Halabangso pen ajok ili Karbi Anglong lapen ilitum Inglong aso aphan ko-an ake-effect loma, mate ilitum aphan ko-an akeboi do-ik loma, labangso alam aputhak ilitum aphan kachinghon nei, kachinghon J.I. Kathar sir ahin pensi chini pon-ikji aphan neli ahin pen alangliphan porpi pon-iklo. Kardom. Kadokave ta laso alam ke ningje hur nangji, neli det pu kali. Kadokave ta ilitum newspaper along, birta alo along heihei theklonglo, pen TV along ta theklonglo. Hagrama akehai ta labangso alam ningjelo. Je ha BTC a-election along, election BJP atum kachedanji aphan, BTC aphan le kerapdunji ta kali lata. BJP atum aphan hadak election kapehaiji aphansi dak Karbi Anglong apoisa si ili Karbi atum Indi Assam angbong keduk neilo pu, latum apoisa si latum aphan kipi nangji, Karbi atum aphan development keklem-i nangji apoisa si non ha BTC along pondetlo, lata Boro atum aphan kerapdunji pu abang kali lata. BJP atum aphan kerapdunji pu abang. Anke BJP pulote ilitum chini hurlo, lake abinong ke Bongo Sena Party lake. Bongo Sena Jatiyo Party lake abinong ke BJP, Bongo Sena Jatiyo Party. Alanglitum aphan kerapdunji aphansi la Karbi Anglong apoisa kepon. এইটো আমি শুনিছো, দেখিছো যে টিভিতো দেখিলো আৰু হাগ্ৰামা ডাঙৰীয়াও কৈছে, আমি সকলোৱে জানো যে কাৰ্বি আংলঙৰ ফাণ্ড যিটো পাব্লিক, কাৰ্বিসকলে আটাইতকৈ দুখীয়া বুলি কয় আমাৰ অসমত, তেওঁলোকৰ ডেভেলপমেণ্ট উন্নতিৰ কাৰণে চৰকাৰে যিটো টকা দিছে, সেইবোৰ টকাহে BTC election fight কৰিবলৈ লৈ গৈছে। আৰু বড়োসকলৰ কাৰণে বুলি ক'লেতো আমি বেয়া নাপালোহেঁতেন, কিন্তু এইটো বড়োসকলৰ কাৰণে বুলি নহয়, এইটো BJP বুলি কাৰণে, BJPৰ কাৰণে বুলি। BJP বুলি ক'লে আচল কথাটো সকলোৱে জানে যে BJP মানে বংগ সেনা জাতীয় পাৰ্টি, এইটো BJP, Bongo সেনা জাতীয় পাৰ্টি। তেওঁলোকৰ কাৰণেহে আমি দুখীয়াসকলৰ টকাটো লৈ গৈ পেলাই তাতে লৈ গৈছে ইলেকশ্যন ফাইট কৰিবলৈ। সেইটো এতিয়া আটাইতকৈ দুখৰ কথা আৰু আটাইতকৈ কণ্ডেমেবল কথা বুলি আমি ভাবোঁ সেইটো। আৰু এইটো হোৱা কাৰণটো BJPটো নেশ্যনেল পাৰ্টি, এইটো ৰিজনেল পাৰ্টি নহয়। নেশ্যনেল পাৰ্টি, সেইকাৰণে হাইকমাণ্ডসকলক ভয় কৰি পেলাই আমাৰ CEM, EMসকলে তেওঁলোকৰ গাদীটো হেৰাই যাব পাৰে বুলি ভয়তে আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ টকাটো লৈ গৈ পেলাই তাতে ইলেকশ্যন ফাইট কৰিছে। যদি এইটো ৰিজনেল পাৰ্টিয়ে BTR বা BTADত যদি ৰিজনেল পাৰ্টিয়ে থাকিলেহেঁতেন বা জিকিলেহেঁতেন বা চৰকাৰ হ'লেহেঁতেন, তেতিয়া এই নেশ্যনেল পাৰ্টিসকলক সহায় কৰিবলৈ আমাৰ দুখীয়াসকলৰ টকাটো লৈ যাবলৈ কথা নুঠিলেহেঁতেন। সেইকাৰণে যেতিয়ালৈকে এই নেশ্যনেল পাৰ্টিটো থাকে, আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত যদি নেশ্যনেল পাৰ্টিয়ে যদি আমি জইন কৰোঁ, তেতিয়াহ'লে আমাৰ টকাবোৰ এনেকেহে লোকচান কৰে আৰু আমাৰ বেকৱাৰ্ডনেছটো সেইকাৰণে হয়। আমি শুনিছোঁ এতিয়াতো বহুত ৰাস্তাও বেয়া হৈছে BTR এৰিয়াত, কাৰণ আমাৰ BPFটো এই 6 মাহনে বেছি হৈ গ'ল, এতিয়া পাৱাৰত নাই, সেইকাৰণে তেওঁলোকে উন্নতিৰ কাম কৰিব পৰা নাই। বড়োসকলে বাধা দিছে চৰকাৰে, এই নেশ্যনেল পাৰ্টিসকলে। সেইকাৰণে আমি ভাবোঁ যে নেশ্যনেল পাৰ্টিয়ে যদি জিকে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ কেতিয়াও মানে ভাল হ'ব নোৱাৰে। আমাৰ টকাটো সেই নেশ্যনেল পাৰ্টিসকলৰ মিনিষ্টাৰসকলক, হাই কমাণ্ডসকলক ছেটিছফাই কৰিবলৈ কাৰণে আমাৰ টকাটো এনেকে মিছা মিছি কৰি খৰচ কৰি, কৰাপশ্যন কৰি পেলাই খৰচ কৰে। সেইটোৱে আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। Tangte bangso aputhak, এইটো, bangso aputhak nangli Ingti sangho pupon Ingti do-ik lang pute nangphan apor pini. Kebadunji alam do he yo. Neli phurkimo alam si ning vangthuletlo he. Aphrang British atum dak India charidet ahut. Charidet ahut kopilo ma keklem ke, railway dak India along kaselam ke dak India kapachingthurji aphansi kaselamlo pusi kaningje. Kalang. Seta aphi itum phurkimo chapame pen kelongthu abang ke kali. Ha amethang adet along ser rupi ne keroi ponji, ser ru, dak pilo, akhi, India akhi dak keroi ponji aphansi jasemet pet keklem lapu mati yo. Kalang, kalang. Lasi non ketheklong abang ke pangbar thu meme la he. Ilitum Karbi Anglong aphan kapachingthurji aphan tangka maha nanglopiklo pusi ningje ke di. Kalang. Fund kadokave ta nanglopiklo pu. Nanglo ke nanglo ahoklo. Seta laso nangkelo ke ilitum apharman kalidetlo. Non keroi pon thulo pulo tangte lake, ilitum aphan ke lake emek nangpaluchot lake. Lasi la pu ari pen nangkepi, pu ari pen kepon. Pu ahormu si lason chemandet la he jo. Lasi lason lake lason cheman me pu ke pu ne. Athe Hagrama Mohilary ta ningjelo, lapen kachini si kaningjelo. Kalang. Laisonlo. Lapen soni abang dothulang. Hala Hagrama kaningje alam chok ma, chokche ma pu la, lake ingdeng hini alongsi dam pon, chok ma chokche ma ke. Non ingdeng isi abang ke itum chinilo. Athema Karbi Anglong kachari atum abutung si BTC along kedam. Hadak kedam ke akejoi kalidet le. Akejoi kali. Kedam kedam dolang, hadak kecho kedo dolang, campaign kedam dolang. Akejoi le kedam kali ke. Itum mana akejoi ke, people. Lasi ilitum akhi adat si haladak kepadam. Lahelo National Party along kedo akechokche kelele ke lahelo. Ilitum along sikai isi hini atangka do-an ta ilitum amonit aphan kapachingthurji aphan ansi klem nangpo ke ante. Ilitum along dorphlu kali. Pini arni ilitum along lapu-an angdeng ta dolang, komatne ahem ke ilitum rong atok ano damlo pulo tangte lake ahokpet alamlo. Lam kachobat ta kalilo, komatne ke rikong vetbon ichot si ape, choi chingthang mo vedet lapu-an ta do. Lapu-an angdeng si dolang, komatne ahem ke nangli ahem lutchok pen nangli arjap thorji aphan nangli, lana hadak adak kave ta do. Lapu-an angdeng ta dolang, itum ahem kebi. Asar nungkang dai lapu-an ta dolang. Ante halahai chihumri damnon. La election kapathu aphan ha BTC along dam hadak achiklo, arui arui hadak kedo dam ya kenang ave. Inglong atok ano chihumri damnon. Neli pudai pu abang ke. Lasi lapuson ilitum aphan emek nangpalu pen fund man-olo pu pen laso fund hapu nane ponthu lap abang ke, la abang ke neli ahin pen ta pinremlo la abang ke. Ko laso aputhak neli ta ko the ijok nangji ning ha. Je National Party along dotanglo pulo tangte alanglitum National Party aphan, party akam jongsi klempi thekthe pu tangte alanglitum puthot ticket kelongji aphan sungkrung. Lasi alanglitum lapuson akedun ke mo puthot hala ticket chepalong thuji aphan kachepadok idun ma pusi neli matha. Neli non ningjedetpo, non mo phitine pup tahai po. Kalang. Laso ticket alam vangte chethan thu nangkok lipo. National Political Party along do pulo tangte non Karbi Anglong Autonomous Council a-election dopo. Laso kedo ahut ke, Karbi Anglong a BJP atum ke amethang dak Karbi Anglong BJP a committee pen ticket kachipi kali. Kali. Latum Guwahati damsi latum ticket chonam nangji. Laso aphuthak ke lake EM abarim akehai Surjya Rongphar alangli timeline along amatsi theklonglo lapen itum channel, news channel along ta theklonglo. Lakh 10 atangka alangli Ranjit Das aphan pi. Ticket kachonam. Kalang. Lake alangli methang amatsi chikubirlo. Laso lakh 10 pidet alangli ticket longle nang. Longle. Atangka kachehang thu nangkok. Tangka chelong juthe lata. Chelong juthe. Lapu-an angdeng. Lasi National Political Party along kedo atum ke ticket ke ladak amethang le kachipi kali. Latum ha Guwahati damsi ticket chonam nangji lake. Ahokpet alamlo lapen ilitum atangka pensi latum hadak ticket chonam damji lahelo itum kaphere. Tangte puthot ako neli Timung Sahu aphansi lapu bangso alam aphuthak. Laso alam aphuthak ke ningje rang ko ilitum a CM aphan ta nangpudam meme lo he. Ilitum ke daksi akehoi pu kehok manteng pilo Karbi arat alangliphansi pini CM nangpamanlo. Seta pini BTR along thekdunlok abangke ilitum a CM abangke amansi pavedundet asonsi theklong. Tani inut haladak non Himanta Biswa Sarma li lam thanbom ke alangli le speaker ketondun nangji abang kali mati. Alangliphan ke isi aluhi manteng masa alangli chohang pulote alangli kopi ladak kethurdun nangji. Athe alangliphan abangke Himanta Biswa Sarma si alangliphan abangke totally ari chikip thiplo. Lasi pini Karbi Anglong aphan ta atangka kachingthur pe ilitum Ingti Sahu keningje ason itum atangka kelong kiduk kelak atangka abangke Himanta si aning mang athoila thoila keponsi. Pini lason angmangsi pini ke alangli. Corruption dopik. Longle aputhak kaprek kaprek asai along alangli corruption dopik ajok laso kaphere si pini ke la-an angdeng ta alangli klem nangkoklo. Pulo tangte ilitum ko-ansi ilitum kamatha kele damlo. Ilitum arat ke ilitum dak ke alangliphan ke manpeng pipiklo. CM kehai pulo recho pusi ilitum hoklo. Sa pini ilitum BTR election along thekdam longlo. Pini inut a CM si lason asai kedengdun abangke neli ning samsedet ason. Alangli amansi pavedetlo. Lahelo ketheklongsi ilitum mo non aphi ta ilitum dun nangji. Pini alanglitum along ta pini IAS do. Pini thekser thekser doctorate kacharlidun atum. Pini hala along kedunlo pulote ilitum ta eman avedundet asonlo. Pini ilitum aphansi ilitum manpeng nangkejordet asonsi neli thekdam long. Athe inut achit pu jongsi lason asai keklemdun pulote kopilo. Himanta Biswa Sarma Karbi akhei aphan kopilo keklem ke ante. Alangli ningkan 15 Congress nangdodet ahut kopilo Karbi akhei aphan nangklempi. Nangklempi ke pilo SIU vanlo. Pila PIU vanlo. Kaprek kaprek TET exam nangbilo. Te ilitum akhei aphan ko-anlo kachingthur ke ante. Ilitum atangka si pini ponlo. Voreng avarsai ta bang chepa-onglo. Lason thaksi kaprek kaprek adolang. Pulo tangte ilitum Himanta Biswa Sarma aphan itum kopilo kematha nangponnon ke ante. Karbi Anglong akethe keding, lo thekser thekser atum ko-ansi kamatha keparsik damlo, hala abang itum munthi dam nangkokji. Athe ilitum kamatha thekser pulote ilitum kamatha dun ta ardi dodun jot nai. Komatsi keme keheno mata itum langser nai. Ilitum akhei aphan komatsi keklemlo. Kechok kechokche ke nanglitum along ta ajakong do. Sa itum non puta laso ajakong abangke cheharjak thekthe. Ilitum aphan komatlo nangkharjak ke, ilitum Karbi Anglong itum a-ot ador abangke bangsi itum aphan nangtumthiplo. Lasi pini ilitum a CM akehai tame haladak lason asai anta pudai pudai chethan meme sakor asonsi ili alangliphan ke bidetlo. Inut achit pulote mathatha. Pini Hagrama dak Karbi Anglong vanglo. Ilitum a Hagrama la Himanta Biswa Sarma nangdo sami lason asai kedeng klemkle. Bang Boro atum ke. Seta itum achit lason keklem atum abangke matha meme alamlo. Chijinso ta meme alangliphan. La-ansi alangliphan keklemlo non. Jo la-ansi kenelo. Lasi laso abangke ili seta alang lason akam keklemkledetji aphansi neli ahin atum pen nangchoningrilo. Lake itum akhei aphan itum aphan kopine kelangno dak asonsi thekdam longlok nangnaklo. Alam abangke nangli ahin pen pi pu masa. Le ahoklo la Sixth Schedule along ketok ke CEM a position ke cabinet minister along chehoman, lasi Karbi Anglong ba Sixth Schedule area aphan ke Hill Area Department a minister ta nangne pu pudam hadak lahelo. Athema Hill Area Minister ta cabinet minister, anke hala CEM ta cabinet minister areng, la apotsi cabinet minister ke si council aphan ke represent nangne pusi pulo he. Ante lason thakthak si Himanta Biswa Sarma ta cabinet minister anat ke. Anke ahok lo mo pen nangli pu ke, neli amat ta TV along theklonglo. Alangli ilitum a CM Tuliram Ronghang akehai, kopine a chowkidar asonsi, hala kopine a mir lone pilone, gamusa lone pine chetontedet arokom pu aphang along ke, ke-otdun hedi. Chetondun na. Kapachetondun lapuson. Lake lahei akam ke lake LD assistant lapen komatne assistant a peon la, lapen hala constable police atum akam lapu ye alam abang ke. Lamasi lake klem ke ilitum alangli abang ke anghoi kachepithirji aphansi la klemdunlo he. Seta ilitum ke therakdun memelo, lapu jo. Lasi hala lahei theklonglo lapen athik thete hala Hagrama kehai ta, hala CM Tuliram Ronghang table tengvret hedi. Thangbak be neli kaningje, CM aphan pepho phepin, Karbi Anglong aphan pepho phepin ta alangli ke narjudun ke amat table tengvret aning chepithivret he. Hala Hagrama la nangthekdun longlo rokom. Lasi pagol pu ke pu. La rokom. Kacheplang ta bang ta pu ta puhur meme tema jo. Amatsi bang akehai Hagrama akehai ta pagol pusi pukoklo he. Ingcham pusi pukoklo. Lasi laso alam abang ke ilitum ke therak meme alamlo. Ilitum ke CM pusi aman pengpilo hoklo hedi. Chethan aling seta. Anke bang ke ha bang angno ke pagol pu cheplang thudet. Lamasi lahei abang ke ahoklo therak meme alam lasi mo aphi seta CM aman ko-an kangtui ma lake chibidun thek nangji kadokave ta. Kalang. Cheman bang aling seta mo aphi ke lason cheplang nangne pusi neli amatha. Lapen hala Himanta Biswa Sarma ason ke lake lason amonit si kenangpo, lason poloma Limlonghi lason ta bang ke son si keme ba ingdukdunvok, chowkidar ason choklemdun thek, lason atum aphansi hala ke ingvai election ta papehaiverji aphan bor-ipo. Lake, lasi lake Karbi arat atum anta lake chini nangji, inglong aso atum anta chini nangji. Lake thang abele kehaiver kalilo, la aphan katevar aling ta tevar pon mepo pu bang amatha si kapehaiverlo. Ai kethek-o apot ta kali, thang apot ta kali pu abang ke ili chini nangpo lasi. Son atum aphan ke election ta papehaihedet nangji. Pupe le te itum ke morjat ta virthudetpo. Dai selam ningje lang de. Ani si point so asam ningje pachek pa ningjepo. Je alangli haladak campaign dun non BTR election along. Seta haladak arat ke alangliphan lason pi nangmena adim aphrang chepathir tha. Lapen itum adim along lason aksai angdeng ma nangklem. Nangmena adim ko-anlo kachingthur, ko-anlo keklem ke hala chelangdet tha pusi alangliphan ipu. Te laso kipu pen alangli ko-ansi kamatha thek ma ke alangli chiningje pulo. Athe bang ta chepu ke. Netum along ke nangtum pen tum mai fracture la. Athe Sixth Schedule ke ilitum si long aphrang. Seta kachingthur komatlo kachingthur ke pini. Alanglitum non helang mati Sixth Schedule kelong ke. Seta itum 1951. Itum laso district longlok pen ke itum aphan ke autonomous. Laso itum aphan district council. Autonomous District Council nangpidet pen. Pini an 70 years lo. Itum ko-anlo kachingthur ke ante. Itum BTR, non BTAD, BTC along chephodundedetlo. Bang nangchingthur monaklo. Kalang. Pini alanglitum ke alam lam ke alam. Pen chenglok pini ke alanglitum alam ta bang chibidundetlo. Kachingthurlo ke lata. Seta itum Karbi atum ko-anlo kachingthur ke ante. Ko-anlo dak keklem ke ante. Million isi isi a-website theklong. Atum BTR alongsi kepaklang. Bank along a-job keklem ta non ke Boro alam thek nangji. Assamese alam thek nangji, English alam thek nangji. Pulote matha damtha. Ko-anlo kachingthur, ko-anlo kadevelop. Seta itum along ke laso abang ave. Te ko-anlo keklem ke ante. Alangli lahai asai pini denglo ante. Lapen isi alam ningje ingtung. Itum MP akehai. Hagrama against alangli kaningje abang ke neli choklo to, alangli ningjelo, oppose lo. Seta alangli a-duty lo ma. Alangli to pini spokesperson lo ma, ma MP asai si alangli kedenglo, labang ilitum arju nangkok ibo, nangli puthot laso alam puthot. Protocol alam lo he. Lasi batai si neli ta theklonglo, dak la video conferencing keklem ahut. DC asai hem along pen. Amatsi halapu internet along nangkeklang abang ke Himanta Biswa Sarma. Lapen dak DC asai hem along pen kachingkidun ke laso DC ta do, lapen MP ta do. Lasi MP kachingkidun abang ke chepangdai bok. A protocol abang. Kalang. Chepangdai bok si chingkidunlo, amatsi halaso neli karju kangtung abang ke, nangli MP ma, ma EM lo. Laso abang dokoklo. Lasi neli kipudamji pu abang ke non akehai Horen Sing Bey ke MP ta MP lo, lapen EM ta EM lo. Ta jok arat ta pini arni abang ke, laso apot abang ke jok ta khinde abang avedet he. Seta ilitum khinde nangkobon la abang ke. Athema laso protocol alam dokok. Athema non hala minister le punon, kachingki abang ke alang ke inut ke MP ke ante. MP ke hala minister pen kachingki, dak state minister pen kachingki ke alang chepangdai ne dei. Chepangdai ne. Amatsi hala EM isi halaso anghoi pen chingki rong amatsi alang ingdai bok ma. Lasonsi cheplang rong ma. Kalang. Amatsi laso apot abang ke neli ta khinde ingtungduklo. Lasi ahoklo, ilitum a-CEM aphan Hagrama ingtonser labang ke ilitum Karbi atum ke chechak nangne labang ke, ilitum akhei aphan kangton lasonsi mandetlo. Kalang. Labang ke itum lake Hagrama aphan pinremlo. Seta laso aphuthak kethakdun nangji abang ke BJP along ta spokesperson do, lapen akaprek kumane thakdun abang doji, lake alanglo lake isi protocol alam dokoklo, la chetonte chetlo. Kalang, neli bangso aphuthak joklo itum. Athe inut MP pulo tangte inut parliamentary, alang parliamentarians, alangli ke inut lawmaker, lapuson alangli kangdai bok akam keklem ke pinrem meme alam. Lasi ako non itum kaprek angdeng damthu-iklo na. Itum penang an chethanlo tema, jo non itum a-CEM pen chenglok penang EM atum pregiam pregiam kememe asai keklem pon aphuthak itum chethan pon long, chimum pon longlo. Dan itum aphan choro parpiklo. Non puthot itum tengne-ik pon nangne panchayat aphuthak alam. Athe panchayat pen Parliament House numbering plate nangkepabon lapen ke sarpan nangkepa-appoint. Lasi halaso aphuthak sami ilitum tengne nangne athe ilitum laso bangso asai pangtontelang si kepangtondet thekji aphan ba pangtonte tik ilitum chesong sai-ik nangne. Lasi puthot penang ave bangso aso along sitame chethan chimum pon-ik nang. Panchayat aphuthak ili inglong aso atum ko-an cheroktok lo ma, cheroktok telang ma. Labangso aphuthak neli akehai Ingti sangho aphan nangji aphan si apor ke-iklo. Lasi panchayat aphuthak non neli jasemet pet rong along lam chingki chethan bomlo amatsi ahokpet alam abang ke kopi apotsi panchayat aphuthak itum kachesong ketirkring kavedet ma pu abang ke penang atum kachini pame kalilang. Kalang. Lapen council pen abang ke kapalu, lapen la kapachinine abang si klem rong mati. Lasi non jasemet pet rong along lam abang ke lapuson si council atum keklem ho. Ihut isi Gram Sabha arong rong bilo. Council pen. Bilo amatsi ilitum la Sixth Schedule aphuthak kacheroktok arat atum khindelo. Along tin amei ta khindedun thiplo amatsi council pen mate BJP atum kopilo kebi abang ke hala Gram Sabha pu adim flex along non son putar lok alongsi rong amei putoklo. Rong amei putokloklo, o me-olo tingkoklo. Ilitum arat abang ke. Jo lapuson si non ta lason si palu pon bomlang, lake village council ke, lake Gram Sabha kali ke pusi atum klem bomsi rong sar atum abang ke, o lake rong amei pu abangsi tin bomlang. Amatsi latum abang khindededet. Seta athepi abang ke ilitum non laso nangkeklem bom laso arong amei punon, laso village council punon, konat aron penlo, koloso angdeng penlo, labang arju nanglang. Non bisar alam non Citizenship Amendment Bill. Pulotangte la isi a-bill ponlang. Laso aphuthak chingvailang. Debate. Chedondet si mo isi a-act mandi. Lasi ilitum laso village council kesengji aphan kolo a-bill ke, kolo a-act ke, koloso angdeng pino ajakong jepharang ke, lahei hu ke itum aphan paklangklelang. Kalang. Lapen jongsi Sixth Schedule aron angdeng pensi laso village council, laso aservan kep nangkeseng pulotangte, kopuson si hala keche arong le, koson si laso number plate kesak dam longloklo. Sixth Schedule along ke lake inglong aso aphan pusi kepanong. Kalang. Tangte hala inglong aso kalidet arong le koson si laso a number plate kesak damlo. Athepi abang ke Sixth Schedule aron pen latum laso village council keklem kali, latum ke panchayat aron si non klembom. Lahelo don athepi alam abang ke. So alam nangli jokdun itum lo. Alanglitum keklem kedam sitame alangli puson lo kepamanghu pen chenglok kaprek kaprek kadolo. Seta laso kepamanghu along penang an asong atum abang ke nonpu ta kacheroktok kavedet. Anuttin ta song doreplo, anuttin ta chinireplo. Pulotangte panchayat aphan ko-ansi kachinilo. Panchayat pu ahormu kopilo pu laso abang rat aphan lam than pachinine det apotlo. Athe kemanghu dokoklo. Kepachinine ajoksi pini ke ilitum kenangtang asong asong itum a party itum council nangcharilo. Seta laso aron, laso Sixth Schedule kethan the ajoksi pini rat atum ta non anta kemanghu dokoklo. Athe pini kethan par pulo itum asar nangkethan pen ajoksi pini Sixth Schedule ateng pen chari nangji, chalon nangji pu itum klemlo. Seta laso along aputhak kopi pusi itum a Karbi atum ke kroikredetlo. Sixth Schedule alam pi pulo ningje ahedet. Kopi kaphere, kopi akeheno do ma laso Sixth Schedule pu ahormu abang. Hala abang ta itum charju memelo non ante. Chetherak ta meme, chejinso ta meme. Kopi pusi ingho pen laso Sixth Schedule nangpachon ahedetlo. Komat aphan kapherelo. Laso na itum non charju nangkok pon nangleroklo jo. Chejinso ta meme, chetherak ta meme. Panchayat aphan non pini itum nangbikok. Aron nangselam bom anta non anta ilitum. Monit atum amek keprang pu abang neli theklongle pin ason. Katheklongji kali. Aklip doset jo. Komane arong le, ha inglong abir le dodamkok le pu aklip doset ason ilitum nangchetheklong. Lahelo itum kachejinso kachetherak meme. Ko-ansi itum ketheklo. Ko-ansi itum kepaphranglo pu dak chinidaklo. Bang ko-an itum aphan jakong langno nangklemdet te itum chechak bomlang pulote. Hemprek kelong ke aphi alamlo. Autonomous state kehang ke aphi alamlo. Amena a panchayat nangbitanji aphan ta itum nangchesong haihe pulote. Autonomous state kepalong ke lake heloving alam lang neli dak mathadam. Kalang. Kali butha. Kalang. Non itum laso jong chesong un-e pute nang autonomous state kelong ke aphi alamlo. State ke lake helopik lang. Helopik lang. Okay. Laso Sixth Schedule itum case aiden implement thekthe. Pulo itum autonomous state longji pu itum meaning the lang pu he. Un-e lake neli ke labang ke ningje puthipji. Lasi nanglitum hamphang asong atum aphan neli choningrilo. La panchayat aputhak ke nanglitum tame rong arat aphan thurpak pen nangtum ta pachesong tha. Laso kachesong ke itum khei dhorom chipu nangne, party song chipu nangne. Karbi mate inglong aso atum ning isi kachesong nang. Lapulo itum hala government atum ta ilitum aphan nangphereji. Lason paklangkle pen jong itum anuttin ta pu ningjere abang cho chepaklang nang. Lasi rat atum nangchetu doji. Ladak helo kachingrum pu abang daksi nangchiniji. Lapu chingrum nangji pu abang ke lake ledamdedetji. Kachingrum pulote jakong chepaklang nang lang. Halaso ajakong kopilo itum aphan nangkero doji, kopilo kaheno doji, hala abang helo itum kachingrum. Lasi laso abang ke anuttin ta mathavet nang, laso panchayat aphan abang ke itum condemn vek nangji, ako pavang longledet nangji. Lasi un pulote itum Karbi Anglong itum demonstration tame itum indefinite tame itum phadet nang, ansi itum klem nang laso a panchayat aphan. Athe itum adak, itum akhei aphan henopik dak thetan akenahok do dak. Lasi laso abang alangtum ta matha nang. Anuttin aso hamphang asong tame. Choro bole, choro parpilo Timung sir. Lasi puthot labangso aputhak, panchayat aputhak, non alom kaprek kaprek lam alun nangkeklang pen itum aphan nangpatengne rem rem. Lapuson a-tactic itum aphan nangkeklem ason athak si itum theklong. Bonsitame itum tengne nangne, lasi labangso panchayat aputhak ilitum ko-an cheroktok lo ma, cheroktok tilang ma, ilitum asar pen kachini ponthuji aphan sar aphan si neli apor picheklo. Panchayat ke alanglitum pulo, panchayat bibe te sorkar pen poisa longledetji. Athema sorkar atum pulo, panchayat atum aphansi directly poisa lo nangji pulo. Autonomous Council aphan kali, panchayat atum aphan directly lo nangji pulo. Amat panchayat pu abang hala constitution along kopilo kipu, hala abang itum chinidamdedet. Lapen kachiniji ta ingtungtedet. Article 243D along kipu, abatai batai ta ilitum pubomlo. Panchayat pulote lake amen aling tame pusi pulo. Nangtum methang methang arong amei amen kopulo ma kedo, halaso ateng le nangtum cheselam non pusi constitution along itum aphan nangpu-etlo. Itum aphan permission nangpi-etlo, authority nangpi-etlo, a right nangpi-etlo. Lasi neli kamatha, ilitum a-identity ke la traditional village council helo. Traditional village council ke itum Karbi atum, lapen inglong aso atum angthek lo la. La angthek kapavedetji aphansi neli kamatha, la Bongo Sena lapen RSS, BJP atum. BJP pulote RSS lo. RSS pulote BJP lo. Lapusi BJP pu ilitum pulo. RSS aphan ke baru halatum aphrang pen ta dolo. Eta BJP kedengdun ke ilitum Karbi atum nonsi kedengdunlo. Lapusi BJP tong RSS ma, RSS tong BJP ma, lata Karbi atum chininedet, laso alam chini nangji. BJP atum amatsi ilitum Karbi angthek kapaveji aphansi non hala Servan kep pu ilitum, non ke APHLC lo, aphrang 24 plus organization, lapen la kechengsi ke Sixth Schedule Implementation Committee atumsi laso alam nangchenglo. Athema latum ta amethang le ilitum, itum methang le kapenchong ta kali. Karbi Recho along, Karbi Alin Dokpo atum along, Pinpomar atum along, Habe atum along, arjudamsi laso alam kachinisi keklem. Ante non ke la ilitum Karbi angthek kapaveji aphan la BJP atum lapen Bongo Sena atum kachoklemthu ke la Servan kep ke Christian missionary atumsi kapeklang pusi kipu. Karbi Anglong ekai ta lapu helo. La Christian Honghari pu alam papele rokpo anke la ili kelong nangjivek kemesen abostu ke pevarthu chor titi. Ha 1969 aningkan ilitum autonomous state longlo. Amat hala ta Christian atumsi kevan apot pu amat pevar chor. Amat non ke abinong ke Christian kali pu chinilo non aphi ke. Seta non ke derthu onglo, vardet aphi ke. Lasi non hala Servan kep puta non pevar chorpo, mo aphi ke puthuji. O lake abinong ke Christian atum kali lake. Karbi atumsi keklem. Ha, Langhan Sarkiri bang ningkan suri aphrang pusi puji mo aphi ke chichinithu. Seta la-an ke derthu ongpo anke. Lapu jo. Lake BJP, RSS, Bongo Sena atum abidi langnolo lake. Bidi kanglim pensi labangso missionary atumsi kapinchong pu alam kevan bor-i bor-ilo lake. Ingnek thu ta meme. Missionary atum ke ningkan 150 aphrangsi kevang. Anpen latum ke nangkevang pen le nangchinidun ta kali. Non kedamthu anta latum ke chinine. Damthu-et aphi ta la Christian atum ta chinine. Laso alam ke. Servan kep pu alam ke ahok nang lake. Nelitum anta chinine. Nelitum ta kachiniji aphan kabor-isi. Karbi atum angthek kopilo ma traditional hako pen kevang bon rat kachari aron kopuson ma pu kirisi lake kelong. Bang recho atum, Karbi arecho ke Christian kalidet ke. Lapen Karbi apinpomar atum ke Christian kalidet ke. Halatumsi nangkethan. Lasi nelitum ketok. Anke lata nelitum APHLC te pinchong voipo apot ta kali. APHLC atum election hai-iji aphan pu ta kali lake. Election kadokave nang, election Karbi atum le la pinchong, APHLC le la pinchong kalidet ke ante. Nelitum lapen ajok ke election ta chedan-iji akam ta ave lake. Ako Karbi kachedan-iji aphan ta kali lake. Akeme itum Karbi angthek kachepedoji aphansi lake klem. Lasi sita non ke la RSS Bongo Sena, Bongo Sena lapen BJP atum la enlok amat laso dhormo alam pele dam amat ilitum angthek ta pivirdet amat panchayat pape-endun rong akam si klem. Panchayat endet lote hala non kehangjo atum Servan kep nangne pu kehangjo atum. Halatum anta sita panchayat arum lo kelutdun nangpo anke. Halatum amat ta habe pu ta cheplang longledetji. Bang mukhia si nangdoji. Bang sarpanch si nangdo-etlo. Mukhia ta non dopo. Bang panchayat nangdopo. Anke kopulo alanglitum pupo. Bang ain ateng pensi klemji mo aphi ke. Kaiketa rat kachari pulote, det kachari pulote ain ateng pensi klem. Ain ke pini ilitum pinchonglo penap ingsek dak anang pule keme ta kali. Lason ingsek dak anang puke puke aphrang ilitum akehai Kangjang Terang mata ningjelo. La UPDS apot ke ingsek dak anang apot ma ingsek ta ingseklo. Bang India government atum ingsek pipedet. Assam government atum ta ingsek pipedet. Amat hala solai bom non anta. Amat hala 2.5 along A paragraph 2.5 angdengpi ketok along, MoS along, haladak panchayat alo pensi election papedo nang pu chetokdundetlo ma lar un-edet non ke jong healing sex ita abang ke ha i government kedeng-etlo, lason thakthaksi. Non ta ilitum jongsi Servan ke pule nangpunon. Nelitum ke baru lat ke Christian missionary si keselam pulo. Jongsi Christian missionary si ahoklo pulo tangte, hala Christian missionary atum kaselam kali abang he. Aphrang pen kedover abang nangji lata. Non pen chongvongvong abang, abang kali anta. Athema panchayat along ke Mahatma Gandhi si jasemet aboi kepi lake. Panchayat ke aphrang pen ta dolo apot, itum la do nangji pusi Mahatma Gandhi si pu. La kipu pen ajoksi la constitution along kapedodun la panchayat alam. Son thakthaksi ilitum aphan ta nangtum methang apanchayat pulote aphrang pen kevangbom a panchayat alam si itum kenangji. Rong amei pulote lake law puloma Karbi alam pen English pen pulote legal term kalidet lake. Rong amei puke lake gaon mel pulote lake legal term. Tamane law pen kapinchong alam kali, aron pen kapinchong alamthe kalidet labang ke. Aron pen kapinchong alamthe pulote amen prekjek ke lake. Panchayat puke lake aron pen kapinchong apotlo. Lasi jongsi Servan ke puta kalilang pulote nangri thunon, nelitum nang recho aphan arjudamdet henlo non ta. Recho atum chinine, Karbi recho chiniji le. Habe atum ta chiniji le. Aphrang pen kevangbom abang pilonte. Sarbang kep pulo ma pupo. Sarbang pho pulo ma pupo. Sarbang pharo pulo ma pupo. Ha pu aling punon. Hala sita aphrang pen kevangbom abang nangji. Jongsi hala dengde te panchayat ke nangkelutlo lake. Mo nanglutdet aphi ke pini ingsek nangho pusita lake cheplangple lake. La apot lake ludun por nangne, batai isi ke. Batai isi ludun por lote hedi, mo aphi chelar thu un-edetji. Kopilo ma, chepechok thu un-edetji. 1969 aningkan itum autonomous state varphitlo. Non chepechok thu un-edetlo. Ningkan phlikep ta selo bodi non te itum ke kachehang thu. Long thu thedet khangjang lo. Ningkan phokep lo bo. Phokep ra isi lo. Oh. Ningkan phokep ra isi lo. Hangbom ta le ningkan phokep ra isi pulote inut amonit akai ke achitim dam-etlo. Pu-an lo. La ningkan 1969 amahang kethek abang ta non sar-eng lo, asupo ta kedo thulo. Pu-an arta lo. Ante pirthe ke kai kedambom. Bang atum ta dambomlo, bang atum ke develop ponbomlo, bang ke thur ponbomlo. Ilitum kopisi ladak kachepijutkokji akam pisi kaningje titi ma. Ako jongsi ahok pute neliphan nangbisar tame le. Ahok nangbisar tame ha recho along. Panchayat pu komatlo pin, Servan kep pu komatlo pinchong. Nangbisar tame J I Kathar dong pinchong ma la. Ako missionary pulote J M Carvel ma la kapinchong. Ba P E Moore ma la kapinchong. Ba Houghton Sharp ma la kapinchong. Kitab along tokji le, chinidunji le akesar atum. Arjunon la. Thangbak be ilitum chipilu nangne bang ha. Kitab along ta Mikir Okora pu tok-etlo. Labangso Mikir Okora anoksa ke arjan ke chevarphit nangji. So dak isi identity alam neli ningje le posa. Kedamtang chuneng ilitum March 19 ilitum memorandum pi-amlo la, Langpi Dehangi pu. Halaso ke ilitum akhei angthek kalima kalang ma. Laso aputhak non Servan kep ta nangne pulo. Nangne pu nangkok ke hala Langpi Dehangi ta pavirchorlo. Pini Langpi Dehangi komatlo, Langpi pu komat amen lo do ke ante. Bang research lo ta lake Karbi alam pusi bang pulo. Pi laso angthek pave, den ikon Karbi atum ko-anlo kecherok tok do ke. Halaso ta itum APHLC ahin pensi ilitum memorandum pidamlo. Lasi memorandum pen aputhot itum aphan lamvoi nanghanglo, nangtum pen bang ko-ansi laso aputhak kekroikrelo. Je lar nangji pu along komatlo kachedondun. Itum ma APHLC me lar nangne pulo. So lar nangnelo nangtum ko-an asonsi chedondunlo. Kita a-record nangchipitha. Oh. Laso abang nangchipinoi pulo itum abang ke majok majok hangbomlo, lo ta palelo, majok ta chipidun ahe. Te ko-anlo khei kachinghon, ko-anlo identity kachinghon ke. Halaso identity itum akhei angthek kalima, pini Langpi Dehangi pu ke. Pini Dimasa akhei atum ta lason thakthaklo. Ilitum a-Karbi atum ta lo, pini Assam Gramin Vikas Bank pu ke itum ke Karbi angthek lo mante lake ante. Assam Gramin Vikas Bank ke lake Karbi atum abang theklo mate. Hala Langpi Dehang kedo mesen ke Karbi atum chesong hailo mate. Pini lamthe si chepaklang hai he. Pulo tangte itum ko-an lo. Lasi non Servan kep ta lason thakthak non dojoi ke. Hala dak chinghon thekthe. Thotsi non dak ta kene derlo. Non laso alam thak ke. La Servan kep ta si nangne pu ho. Halaso along abang ke itum habe pinpo atum ta dodun thujoi. Hala Langpi pu abang ke. Konat pensi Langpi. Ki anuttin aningjeji Langpi pu alam abang ke. Seta halaso Langpi angthek pini itum bank amen nangbipi tan aphi ta. Pavirdet aphi ta pini abang ke lamthe semajok ta chepaklang hai he. Ante lake alangli J I Kathar sir atum ke selam lo mate Langpi Dehang kita ante. Pi pulote halaso along monit atum jongdun hai hedet ke ante. Itum angthek virchor aphi ke non ke kopilo ke manthulang ante. Parok amen tong itum kijume lang mate. Lahenlo ningduk meme lahenlo. Ale ke netum APHLC klembangphu atum le ale kelong kali. Karbi akhei atum si pini ale longji pulo. Halaso pini angthek avedet ke komat lo te non kenahok ke ante. Anuttin a-Karbi aphan ta lodamdetlo ke ante. Anuttin akethe keding ta lodamdetlo. Netum aphan le nangkedong kali ke lake. Lasi lason abang ke itum ta matha parsik chetnei pulo. Labang ke. Ako Karbi keklemvek nangji tangke Karbi Anglong Autonomous Council atum si oppose dun nangji apotlo. Alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum nangsi Karbi angthek aphan chinghon pu ante non akagos chepaklang tha. La Langpi Dehangi amen lar nangne pu government aphan ketok akagos social media along chipidet tha. Ba paper along pidet tha, ba anut kaprek atum nelitum aphan nangpidet tha, la council atum klemlo ma klemkle alanglitum. Jongsi Karbi aphan chinghonlo pulo tangte. Alang ahin pen asola than chem tha lo ma. Angthek alam abang ke thanji ke do-elo, nangtum thanletlo. Ke angthek kephuthak abang ke ilitum kacheraikomji aphan ke klemkledetlo ke ante. Kalang, kalang. Na, la athepi alam abang ke. Son dolo itum kaprek kaprek seme ilitum alam pen bangso alam kelarpon. Itum angthek kevir do nangthek. Penang an itum thekpon longlo. Pi apotlo ma lapuson ke athe ilitum aphan ekejapon abang atum. Ilitum aphan e-arjap pithip thekthe ajoine si pili, ilitum angthek virpon bomlo. Lasi apor ta dam-ik bomlo apotsi itum panchayat alam aphuthak pen methang Karbi angthek alam itum penang an chethan chimum-ikpon longlo. Lasi nanglitum aphan choro parpiklo. Lasi puthot ilitum chethanpon-ik thulonang labang ke ning oi meme alam. Tumi hetjong Langpherpi Police Stations angkang arlo Sarthe Chinthong arong amekar inut abangpi mane inut ahemepi aphan inut Utpal Choudhury pu ne, Majumdar. Utpal Utpal Majumdar. Majumdar. Utpal Majumdar. Halabang hemepi aphan cholangremdet pu. Lasonsi aphrang pen seme Karbipi aphan halabang keche aso atum kaprek kaprek mek langno kilangno akam nangklembom. Itum aphan elangplot si klemtang bom. Itum thek-ikpon longlo puvoiphit seme ilitum Karbi Anglong arlo aron pen sodak ilitum alanglitum aphan aduk kipi mate a-punishment kipi lapuson itum aron pen thek-ikpon longlelang lapuson ajoine si ilitum aphan elangrek elangrai bom. Lasi labangso pen itum chepajok thekji aphan kopi keklem, kopi kedam, lapen kopi aron pensi ilitum lapuson kesung pen chepajok-ik thekji ma. Lasi kechengsi lapuson labangso alam kachinipon thekji aphan itum akehai J I Kathar sir aphansi neli apor pi-iklo. Neli kachini ateng ke, aphrangsi ke, hala hemepi inutvet kopusi kapedo longlo ma. Ilitum mathadun meme. Inutvet, apenan chiklo jonni bak aphrangsi kachevoi pusi pu. Ante rong asor kopi apotsi alangliphan langdun phronglo ma. Lalo, kamatha meme. Mo pen kachethan bom. Rong kelangji pulo tangte long, village council ilitum Karbi ateng ke Servan kep pulo. Ba nanglitum pu aling ta pu tame amen ta. Nelitum ke la Servan kep pu ta kepu thu kangtungte lo. Athema, avive virong apot. Ha van aling van non pi amen do aling do non. Alanglitum kopilo keklemdun. Lapen rong asar kopilo non an alangli keklem un. Alangli kopi apotsi keklem un-edet. Neli kamatha ke, alangli klem ingtunglo bon, rong asar ta. Lapen arong kachelangji aphan ke rong asar ta klem ingtunglo, neli chini. Seta sorkar pen jongsi alanglitum aphan recognition pipete. Mane ajakong pipe te. Ajakong aphrang me dolo. Non council dung ajakong, autonomous council dung ajakong pithuthedetlo rong asar aphan. La amat non alanglitum arong ta chelang, kachelang sungkrunglo. Jongsi ajakong pi pu asonte, kabisar ajakong ta pi, lapen rong kachelang ajakong ta pi pu asonte, hala jat a committee amen ir aling a-irnon, hala dak a member kadokave atum do pen, hala rong kaita chelang peme thekji apotlo. Non ke lahei isi akesung la nangkeklanglo. Lapen sonsi nangklangbomlo. Rong a committee avedetlo ke. Karbi atum ateng a committee avedetlo ke. Karbi atum ateng a committee le do ante, halabangso arong la Utpal Majumdar non ningkan ingkoi bak si, ningkan ingkoi bak ta kedo thulo pu. Rong amekar ke Majumdar ke cheplangpledetji mati Karbi atum ateng ke. Ma kali ma kalang. Kalang, kalang, kalang. Rong amekar pulote, Karbi arong amekar Majumdar pu doji ma. Das pu doji ma. Hadak doling seta Terang, Hanse, Timung pusi Karbi akur si amonit atum si hadak doji ke ante. Non hala Karbi arong Sixth Schedule ateng pen keklemkle apot. Ningkan ingkoi lo pusi pu halabangso arong nangpedodun. Kopulo pedodun longlo. Lake ilitum Sixth Schedule ke-en-e apot, lapen rong amei hala council servan kep aphan ajakong kipipe, lapen ke kehok he apot. Recognize mane kehok hedet apot si lason nangcheplanglo. Lake ilitum Sixth Schedule ke-en-e apotlo, lapen Autonomous Council amethang akam kacheklemkle apotlo. Lasi lahelo ison ke ketheklong. Son do-olo. Lapen next abang ke, jongsi alangliphan langremdetlo. Ilitum angno vanglo. Rong asor, alangliphan medical examination selamlo ma. Alangli ke halabangso arni amatsi chethanphitlo pusi pu. Medical examination keklem ke, ghonta ingkoi ra phli angbong medical examination nangji. Klem-etlo ma. Alanglitum, lalo non kipu nangji. Non amatsi ta klem melang. Athema ni pho throk aphranglo non keklem. Non amatsi ta medical examination klem nangjilang. Lapen ke ilitum, a-law do hala, atrocities against tribal pu ma jo, lason. Backward class tribal chot kali, SC atum aphan datlo, halaso a-law do 1969, 70, 71 lo ne pi, 71. 71 aningkan kapepass a-law do. Halaso ateng pen ilitum action en nangji pu mane pu theklo ma. Komatne DC along la, petition pidam theklo ma. Athema kelangji ke DC si langji. Lapen case ke-file nangji ke ha, judicial along. Komatne klem theklo ma. Ilitum police aphan choton dinglo te lake chokche lake. Athema police atum ta thekthe te halatum ta Bongo Sena arideng si dokok. Bongo Sena si ilitum a-police aphan ta kokling si kedo. Along pen along ke, ahut pen ahut ke, anut pen anut aphan ke, kadokave mare kali mene. Seta lasonsi ke-ong titi no along ke. La apot ilitum, itum kepudam nangkok lata, hala Bongo Sena a-leader aphan arrest nangji pu amat police atum arrest redet ke di. Lasi ilitum la mathadam meme. Haridon Das aphan non anta arrest redet ke di, police atum. Nephan RTI neli pilo, RTI pen nangkethak police atum. Netum arrest re pusi nangkethak ke ante. Lasi non ke itum police ta, Bongo Sena ta, Bongo Sena si police atum aphan ta kokling pu nang na, lapu je. Lasi ilitum police aphan cholanglor ta chokche non ke. Ilitum nangji te Chief Minister aphan lo pidam nangji. High Court along case file dam nangji, poisa kedo atum. Council pen poisa en seta klem nangji. Ilitum ene langphrong, condemn chot ke cheplangpelo lake. Ako mo office on kacheplangpledetji aphan ke council atum, non amat, servan kep tame, jat avan tame, na ahok serak nangji lapen rong asar atum aphan ajakong, kachepaharjakji aphan ajakong pivek nangji. Solam dam. Neli laso alam ningjedun detpo. Laso ajakong pini ilitum kavedet, ilitum ingdugok pu abang pen itum asar ningjelo. Ilitum 2009 Recho atum bisar kinnar aron pen itum laso koson a-Utpal Majumdar. Utpal Majumdar aphan itum rong asar pen Recho atum bisar longji apotlo. Itum halaso recho bisar det ta itum aphan abangke, itum kaprek a-judicial atum ta itum general judicial ta itum along vang longledetji apotlo. Ta itum pini bisar un-elo. Athe itum 2009 ke itum laso ajakong mena jongjong a-judicial nangnelo pu itum ke hala state government aphan chehodaidetlo ke. Itum bisar un-elo pini ke. Pini longri krehini habe atum ta pini bisar ta bisar un-e. Lapen recho atum ta bisar un-e, rong asar ta bisar un-e. Kebisar kali alangtum aphansi pini ke arrest surongji. Alam ya lo mati sir. Lasi haladak ta ilitum si kechokche. Ilitum mena masi jakong kechejor. Rat aphan abang aphan jakong chehodai dam. Lahelo itum matha dam meme. Ningduk meme. Emena ajakong dolo aphi bang aphan kechehodai dam pulote. Ko-ansi kenang helang ti. Pini itum bisar long helang ma itum. Pini Utpal Mojadar aphan itum thengdam tha to. Komane amni thengdam tha to. Bisar long helang pele itum. Bang pini bisar ke bang amena aron do-etlo. Kalang. Laso apotsi itum aphan nangpherere pini. Laso apotsi itum bang nangchomatha bom helang. Kevangji arni ta itum laso nangchomatha bom helang. Dopik helang itum aphan. Lasi ilitum bang non ta kacherok to kave puke daksi chini nangji. Ko-ansi ketheklo. Ko-ansi kechinilo itum a-Karbi atum. Anuttin ta pangve krang sir. Bongo Sena atum chini-etlo itum. Bang chini-etlo. Ajakong na. Bisar ji ajakong ave. Ave pu bang chinisi pini lason keklem mati. Seta ilitum lahai alam kethan ta ilitum aphan nangkangnek choi atum ta dolang. Pini nangli gari motor vek phoi. Nangli hem ingtui ubang ke hala nangli osomar aphan. Ilitum asomar aphan jok ma jokje ma laso abang chechinilo mati ilitum. Pini mena ajakong ave. Komat atumsi pini jakong do ma. Ko-an itum bisar kedam apot ilitum court dam unji ma itum. Dam un-e. Court kedamji aphan itum tangka ave. Ahem alongle phelang chejor-etsi pini court kedam nang pulote. Lasi ilitum aphan nangkangjinso si itum British atum itum aphan an ajakong nangpilo. Nanglitum dukpik. Nangtum kilu kelom ajok, nangtum lam ta bang alam thekdunde, nangmena alam, nangmena jutang padun nang pusi itum British atum aphan la nangkehoklo mati. Laso nanghokdet aphi itum kopisi itum state government aphan laso ajakong chehodai nang helang ma, lahenlo itum kecharju nangji ke. Ko-ansi politics keklem theklo Karbi atum. Hala bang itum charju nangji. Politics pu la kali, jakong chehodai politics klem nangne. Nangmena ajakong, arnivang ta itum kechibivetji aphansi itum klem nangji, lasi politics puji. Nangli ajakong, nangmena ajakong kechejor, nangmena akhei ajakong kechejor ke politics pathui nangne. Pini Congress mai nangpathulo. Non BJP atum ta nangpathubomlo. Lake politics kali. Lake itum akhei aphan ke, kenahok politics lake. Laso politics te klemkledet nangji. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Pini Karbi pu chipujong, emena ajakong ai pute neli Karbi pu chipu alale dolang. Pini Tripura along pini, ani so itum renglong renglong de pathi ke. Mo-an dak ta nangmanmedet si ma. Ningduk meme pini. Ko-ansi itum kacherok toktoklo. Pini ale aphan jano tin ta matha rong. Pini APHLC atum keklem, komat aphanlo keklem ente. Pini nangtum ningje tha to. Karbi Anglong atum, ko-ansi kethek kere atum kedolo, ningje hailo pini. Itum ningje hai he, anuttin ta lo chot krai, anuttin ta MA, BA charlilo. Pini rat along ningje hai he pulote itum kethek kali lake. Rat aphan than hai he pulote. Lasi rat aphan kethan kapachinilo kethek. Lasi monit atum hokji. Itum ati, itum lo than bang ipol itum nangthan ke. Itum aphan nangthan thek pusi itum alang kethek pu hoklo. Lasi nanglitum ta lo thek. Pini MA, BA pass tame lahai alam kechini pen rat aphan than nangji. Message pinai lasi ilitum kethek pu chehok unji. Sa pini an itum kethek pu chehok un-edetlo. Kethek chehok un-e ajoksi pini ke ilitum lason nangmanlo ke pini Utpal Majumdar nang amahang nangtheklo kente da. Si kevangji an lason nangthekpiklang. Karbi Anglong ke ladak det kali, dak Diphu along ta lason nangthek daprangji. Laso abang nangtum chini ma chini ma. Hanon ke hala toklang. Mo dak Diphu along nangthek pu ke nanglitum kopilo keklem thekpo. Karbi aron ateng ke chibisar loklelo. Aphrang ke, pathiak beri lingji, aphrang ke Karbi atum bisarlo. Komane akeche aso aphan ta, itum thengthopthop ta, halatum itum aphan nangbisar un-e. Latumsi itum arong asar atumsi bisarji, latum chepangsamdetsi, police atum itum birta pithuji. Non ke itum laso ajakong avelo. Athe laso kepave ke Congress kachari ahut 2009 aningkan si laso aron abangke itum chejordetlo. Lasi pini Karbi atum aphan abangke pini ke jail ta thaplo. IPC, CrPC ta itum section itum aphan pabon undetlo. Athe halaso ajakong kejordet pulo. Laso ajakong le jorde asonte pini ke laso IPC, CrPC itum aphan nangpabon-edetji pulo. Ilitum non abangke jinso meme, ilitum non penang an aso, riso ejang atum jail do nanglo. Akai aphan laso aron kejordet ajoklo. To, lalo neli la. Na, jongsi dei customary law courts, Sixth Schedule ateng pen council alongsi customary law court di do nangji. Sub division customary law court lapen district customary law court ta do nangji. Non anta pedo unlang, seta non anta council atum bihai he. Non ke kebihaiji kali, non ke judicial court nangdo-etlo. Ai judicial court atum ke bang CrPC pensi langji, IPC a-law aron pensi langji. Halat ke lake, Karbi Recho Pinpo Habe pu ke kheng damdelo lake. Latum abang ke langle abang ke homan si pinchongji. Lasi non ke kopi apotsi ilitum aphan customary law court nangpipilo. Chini-etlo bang Arleng kethe Ingras atum halabangso ahut. Je itum ke poisa tangka ave dukdet, lawyer ave, ukil ave, la apot amethang aron pen le pachebisar lonang pusi ilitum aphan halabangso ajakong nangkepi. Anke non ke judicial court nangdokoklo, anke non ke poisa kedo abang alingsi court ta keklem, case ta klem un. Hatum si hai. Poisa kedo abang alingsi election, case ta hai. Advocate akethe kethe ta chenep un. Chenep un. Anke advocate akethe ili chenep un-edetpo, anke judicial court along ilitum haladak chedan thekthedetpo, anke ilitum remdet titi. Non ke akhei bang akhei atumsi non ke avarsai ke-ong, halatumsi kehailo non. Anke judicial court do, kedokok pen ajoklo la. Ilitum abinong ke, ilitum customary law court alongsi judicial ta pedokok nangji lapen hala village council ta judicial ta do nangji, executive ta do nangji, ilitum customary law along masi kethik nangji apotlo. Ilitum judicial court akaprek kevan nangji akam ave. Seta ilitum kachinine pen apot, ilitum akaprek a-judicial court vandetlo. Non ke ilitum aphan, inglong aso atum aphan, lapen keche atum aphan ta chingbarchit cheplangdetlo. Equal. Ilitum chingbarchitlo, ilitum kachedanji ke halabang plangpik atum against itum chedan nangji non ke. Lahelo itum kehai. Lasi mo pen ahok alamlo, Utpal Majumdar keklem haidet athe lapu helo. Athe chinilo itum bisar un-e pu. Lapen ke Utpal Majumdar ke hemepi aphan si klemlo. Anut kaprek ke achor kedokok angjir aphan ta klemdet hailo. Anke kopulo itum keklempo. Ba itum angjir aphan, itum bihek lang angjir, penan kachopiji aphan ta klemdet tahailo. Phalang hodak tahailo. Athe halatum ke chepangri bor-idet ta vithek. Pudam varet naknaklo, juno hoi naknak seta. Oso papedokok bor-idet ta vithek. Athema oso papedo bor-idet lote apo pu chekrongpo, anke longle ta nam longlepo ke jo. Bang e itum alongle nangthi joike po ke. La aphansi keklem bor-i bor-i ta latum vithek non ke. La apotsi ilitum pulang phrong nangne, ilitum abang ke kachechok chetheng nangji pule ilitum kipu kali. Ilitum laso alam ke chingkipik nangji lapen ke chethanpik nangji. Missionary atum aphan koidam nangne labang ke. Kilu akam laso karbar ha 1969 ta ludunlo. La non ako abatai batai kiludun ke lake therak meme alam lake. Lapusi ilitum angbong lake chethanpik nangji, chethan seroi nangji. Kroikre den ilitum APHLC hona nanghangdet non he. Kopisi nanghang haihedet ma ho. Chethan nangpu non he ho. Ha thang bagi be meeting along netum avepin adim ne nangjong vare chot le ko pulo ho. Lake nangthan ne chethandet tame lake. La apot lasi netum kadokave Karbi atum aphan ta choningrilo labang ke lamso kali chelang peme nangji. Athema lake non Utpal Majumdar klemlo itum angjir aphan lake apenan kave abang aphanlo ape hemepi aphanlo. Mo hemepi kali atum aphan ta son vi varet ta lake cheplang unlo non ke. Athema itum customary law court ave non ke judicial alongsi dam nangji. Lasi chorpiklo sir. Lapen labangso aputhak neli alangli Ingti sangho aphan si apor pithuilo. Neli ingdeng hini si ningjepo, so aputhak abang ke. Lasi ingdeng isi abang ke non laso kacholangrem det aputhak non kopilo klem nangpo ke. La ingdeng isi ningjepo, lapen angdeng kaprek abang ke, lahai hui kopuson si nangkeplangdetlo. Kalang. La kosonsi nangchemandetlo, so aputhak si ningjepo. Lasi non amat abang ke mo het Kathar sar ta pulo, ilitum abang ke inut thekser ukil Raju Deuri mata ningjelo. Ilitum jasemet pen inglong aso atum. Lapen kapaphi ho akhei atum aphan kachenek kaholo dolo pulo tangte jasemet pen ilitum abangke laso SC ST Atrocities Act pensi itum abang laso aron pensi itum FIR abangke pinangji. Lasi laso aphuthak abangke itum kachini abangke derdun kluilo. Lasi hala FIR kepi atum abang laso SC ST Atrocities Act pen tong kepine mate FIR jongjong tong kepilone. Athema halaso act halabangso aron pen le ilitum FIR pi pulo tangte labangke kenep kangnang kangsai abangke prapjinji lapen sikpikji. Laso alam do. Lasi neli kachiningri abangke ilitum arat aphan cheroktok pen ilitum laso SC ST Atrocities Act abangke chini peme nangji lapen ilitum aphan nangkachenek anke laso aron pensi kapangsaiji aphan itum lotok nang lalo. Lapen laso akesung lapuson nangkecholangrem, lapuson nangkelangrok, puson si kemandetlo. Kalang. Pulote lake alam abangke sangman aram asonsi chihinglen. Mohet alangtum kaningje anta neli chedondunlo, ahokpet alamlo. Lasi neli ahin pen kipudunji pu abang lapulo. Ilitum a-council kachari abangke ajakong sonthom do, executive, legislative, judiciary. Lasi aron kapinchong ajakong ta do. Lapen aron kapinchong tang pen laso apot keklem thuji ajakong do. Lapen kangsai ajakong do. Seta ilitum abangke hala judicial ajakong mate kangsai ajakong abangke chepharangre. Chepharangre. Chepharangre pulotangte council ke akenghong neli karjap kali, akeng-ehong pen si karjap. Kalang. Akeng-ehong pen karjap ko-an thirji laso council. Lasi non abangke mohet kathasar pulo halaso ahemepi achor abang kachevoi chiklo jonni bak si dolang. Halaphan klem borja. Kosonsi ahem kedodam bor-i longpoplo. Pulotangte rong along thangta kethir klong itum keton kelang thangta ave. Ave. Committee. Pulotangte keledam thuji abangke Sixth Schedule along ingdeng kethom ateng pen langdamlo pulotangte ladak ke village council mate ilitum mohet, itum kipubom aservan kep kesengji ajakong dolo. Lapen rong a-police, lapen rongsopi town police kaselamji aphan ta ajakong dolo. Ante lahai dolo mante, ave. Rong along keton kelang abang dolo mante, avedetlo ke di, kalang. Laso kavedet ajoine si non abangke rong jok ta nanglut abang, nanglut hai, vang hai, keton kelang abang ave. Lahelo ke di, lasi ilitum abangke non rong asar mohet kathasar pulo, rong asar atum amethang arong arup kachelang kachariji aphan aning hangpik. Seta ajakong ave. Non rong asar kedo ilitum along, seta ajakong ave. Pi apot ajakong avedet ke, athema council pen hokhedet. Hokhedet. Rong asar lahelo. Hokhe. Rong hokhe pulotangte halabangso rong asar along ajakong ave. Te pini arni jongsi ilitum servan kep sengdetlo pu asonte, servan kep along fund do-i government aphan. Lapen government aphan dolo pulotangte alanglitum judicial ajakong kachepharangji aphan ta alanglitum along aphan chibi me. Lapen non soton akesung abangke alanglitum judicial court along case pidam chokji aphan ke rong asar along tangka maha dokok-i kente. Aphan dokokpo kente. Seta labang klemkle. Lahelo si ilitum akesung ke la sangman aram asonsi chihinglem. Ha ningkan 1951 aningkan pen non pini arni an ke ningkan throksi kep pleng-etlo, seta aservan kep ta theklongle, aservan pharo ta theklongle, thang ta theklongle. Rong a-committee masi ave, rong asar pu ta, rong asar jongjong la, rong along pangri pangdon ahut lapen kopine asai dolo pulotangte hadak dunpo, avan chodeng dunpo, laso ajakong anvetlo. Seta alanglitum along thang rong rup kachari, tovar me kachelangji aphan abangke thang ajakong masi ave. Lasi neli ahin pen abangke council kachari non la ningkan throksi kep kedamtang atum an aphan abangke pinrem nangkokpo. Pinrem laso nangkokpo. La council akeng-ehong vet kacharja apot abangke lake itum jong nangkokpo pini ove atum abangke. Choro pilo ti sang. Non bang cholangret cholangrai tangdet pen hala keklem kehingno abangphu aphan kangsaiji sodak aron kave alam ilitum asar atum pen klardak pen kachinipon, kepachinipon thek apot alanglitum aphan choro parpiklo. Lasi non kejut angdeng apor do-iklo apot pini ke isi ningduk meme alam puthot ilitum aphan Indian Constitution Drafting Committee a-chairman ba alangli ke inut lawyer, a social reformer Doctor B R Ambedkar, alangli chevoidet pen pini an ingdeng 74 kachekimo arni lo. Alangli 64. Oh, 64, sorry, 64 kachekimo angdeng anlo. Lasi alangli akai do-an ahut ilitum aphan pipisi keklem pitekanglo ma, alangli pen ajok ilitum ko-an labangso adet along kejok longdunlo ma. Labangso alam non kejut apor thihek pen kachinipon thekji aphansi kachinghon kehai J I Kathar sir aphansi neli apor pijui-iklo. Alangliphan Doctor Bhimrao Ambedkar, alangliphan ilitum pini mohetsi ilitum chekemolo, melur thorlo, lapen ilitum mobile phone pen rat atum aphan parjulo, peklanglo. Alangliphan ilitum kachoroji alamthe ta ave, long thekthe athema alangli le avete la Sixth Schedule avedetji apotlo. Alangli Sixth Schedule kaselam ahut, kaselam ketok abangke Reverend J J M Nichols Roy lo, lapen Doctor Bhimrao Ambedkar si jasemet alangliphan rapdunlo, pedovek nangji pusi. Alanglitum aphan, la banghini aphan, Kulodhor Choliha, lapen ke Rohini Kumar Chaudhary, lapen komatne Das pu, Orissa lapen Bengal asor, alanglitum aphan ingtonpiklo. Ha meeting along amatsi, ha Constituent Assembly along amatsi, seta alanglitum aning thithedetsi, chesongsi la Sixth Schedule pinchongdetlo. Sixth Schedule chot kali, India a-constitution ta la Doctor Bhimrao Ambedkar si selamlo. La apotsi alangliphan pini ilitum kadokave ta choro nangji, chemathathu nangji. Lapen pini chot kali kaiketa alangli men ke ilitum anong kipi, anong jume kipi pensi ilitum parno bom nangji, kam kedo ahut anke. Lapen ke ilitum aphrang ta hanglo, ladak Diphu angbong Doctor Bhimrao Ambedkar lapen ke Reverend J J M Nichols Roy alanglitum amen panongsi isi auditorium selam pidet nangji, lapen a-statue ta, akumlin ta haladak somdet nangji pusi ilitum aphrang ta choningrilo KAAC aphan. Pini ta lapuson thakthaksi ilitum APHLC pen ke la non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council aphan ilitum choningrilo. Bhimrao Ambedkar lapen J J M Nichols Roy atum, Semson Sing Ingti ta. Semson Sing Ingti aphan ta lo. Labang kethom aphan. Jasemet labang kethom aphan. Akaprek kaprek le pupe sita hedi, elong vet a-auditorium mesen, a-auditorium selamra ilitum la a-auditorium angno amurti pakka pakka bi nangji. Lapen ke auditorium ta high class nangji pusi neli matha. Anong kedo atum lake do, non dak le ilitum kipuchot ke le All India, India adang isi si alanglitum aphan anong pi. Lapusi ilitum ta anong chipi thek nangji. Kitab along ketok do. Nangtum aphan nangkachari tang, kedamtang a-leader atum aphan nangtum chematha thura anong pi nangji pu alam hadak ketok do. Lake lasi ilitum mathan chetini nangnelo, lapen ke Doctor Bhimrao Ambedkar ta backward class amonit lo, tribe amonit lo, Mohor pu a-tribe, lake Maharashtra si kedo. Lapen alangliphan Brahmin atum ke lang un-epik, lapen akur kangtui pu achekrong atum alangliphan lang un-epik, hijimpik. La kahijim alangli ta phul batai batai kephonang apotsi alangli aphi ke Buddhist cheplangdetlo. Laso alam ningje damlote ding-olo, seta pini ke lapu-ansi ilitum neli pen ke ningjelo, nanglitum anatthu pen kopine dolang ante ningje tame. Halabangso aputhak thihek pen kepathan ponji aphan neli Timung Sangho aphan si apor pichu. Thihek pen neli lamthe hini pen sirip chekpo. Athe ilitum Doctor Bhimrao Ambedkar alangli kedo ajoksi, alanglitum aphan keklempi ajoksi ilitum pini Karbi atum aphan ta itum open aso judicial ajakong ta itum constitution nangthap pidun thot abang ke ilitum abang ke alangliphan ta choro vek nangji. Laso kachoro abang ilitum ke mo pirthe jure tik ta dokokji ason neli ahin pen abang ke. Alangtum ilitum akhei aphan la-an nangkachinghonlo. Lasi pini ilitum abangke inglong aso pu ta ilitum kachipulonglo. Lapen laso Sixth Schedule ta ilitum aphan nangkepilo. Mena ajakong chari noi, chalon noi pu ta ilitum ha constitution nangthap abang alangliphan ta ilitum chorovek nang ilitum Karbi. Labang ilitum tengne kartangji ma pusi neli mathadam. Nangli ahin pen. Neli ahin pen ta pithekpo. Pini arni India ke lake democratic adet lo, lapen pini ta itum chethanpiklo, lapen te non kevangji arni ta chethanver nanglang. Det isi along kadokave ta chingbar nangji pulo tangte, hala nangchingbartun un-elang atum, mate hala kapaphi-chet atum aphan abangke rungpon nangji puke ta dak. Thurpon nangji, rungpon nangji pu abangke Doctor B R Ambedkar abidi mate idea lo. Laso abidi labangso idea pensi det nangkimlo, lapen halabangso kamatha labangso abidi pen ajok pini arni ilitum ta ingphun kachingthurdunji aphan ke itum ta ajakong chelonglo, mate itum kachari itum chechinine ponvetlo. Lasi laso aphuthak abangke ahoklo, itum kachoro ke lamthe pen kepador un-e. Lasi itum abangke the India det dure tik lapen ilitum chethe tik abangke ilitum ining chibi ponver nang. Lahelo. Lasi neli ahin pen ta alangli pini kachevoi arni the tini ningje ponji lapen choro ponji ning hang. Alangli keklem kedampi alam alun ilitum ede pen alangliphan choro pejut un-e. Lasi alangli kethe keding, alangli lo kacharli akai alam ilitum, alangli Lamo, Waiting for Visa, alangli halabangso kitab along itum porhi ponle thek ponlongji. Alangli inut kur kangdai ahem ma ariso, alangli school dunbom ahut sitame alangli peon ave te alangli langdun-ik longle, lasi no peon no water pu labangso alam ta itum chethan-ik ponlonglo. Lapen alangli ke amethang api apo ahem pen kethe keding ra lo kacharli ponlong aphuthak kali. Sitame alangli ke aning reset, lapen ke alangli thekpik repik, alangli so kethek set kereset ajoksi alangli Indian freedom fightings un ahut sitame alangli ke jail sitame jundun-ik dun nangne, alangli thek ajok aron pen kachesong ajoksi alangli lapusonlo. Lapen alangli akur kangdai pen ajok hala akur kangtui atum alangliphan lapuson akachenek, lapuson alangliphan aduk kanghoi pen alangli chinisi hala kadokave pen ingti sahu semu pulo. Kadokave sitame chingbar nangji, laso chingbar nangji pulo tangte hala kepaphi atum, kepaphidun ahut atum aphan sitame rungpon nangji. Halaso kerungpon nangji along ke ilitum aron ahaihui pensi ilitum rungpon-ik chotji. Lasi alangli ilitum aphan aron ahai nangpinchong pitekang, ilitum alangliphan kai par kai sitame chekimo me do-un-e. Lasi alangli pini alangli kachevoi kachekimo arni alangliphan ning aklong pen choro parpiklo, sitame alangliphan ede pen choro pajut un-e, bonsitame lapu-ansi neli lamthe alangliphan kepachoro alam pajut-ik ponlo. Lasi pinong ve talk show sitame bangso pen amatsi pejut pon-ikpo. Lasi pinong ve nong, pinong ve labangso talk show along ilitum aphrangsi ke la ilitum a-CEM, EM atum keklem kedam kekek kangkang ajoine ilitum chethan, na, kekek kangkang ajoine ilitum pinong ve chethan-ik ponlonglo. Lasi puthot ilitum chethan ponthulo lake panchayat alam, panchayat alam sitame itum asar atum pen klardak alam itum arju ponlonglo pusi neli ning thelo. Lasi kadokave sitame ning chibi pen, lapen hala kachinine lang atum aphan sitame nangtum sitame chethan-ik ponpo pusi neli ning thelo. Lapen adunthu ilitum Karbi animsopi atum aphan cholangre cholangrai pen chepajok thekji aphan ilitum Karbi Anglong arlo kangsai ponji aphan sodak aron ta avelang pu alam sitame ilitum thek-ik ponlong lapen hala sodak pen kangsai pon thekji aron kopusonsi kapinchong pon nangji ma halabangso alam sitame ilitum pinong ve labangso talk show along chethan-ik ponlonglo. Lasi chinghon sar bangkethom aphan sitame neli ahin pen alangtum aphan choro parpiklo. Lasi pinong ve talk show nanglitum kadokave sitame sonsuri asai kedo che-o pen apor nangkachipi pen nangkelangdun apot APHLC ahin pen lapen ke 6 July ahin pen sitame ning aklong pen suri suri akardom pajir-iklo. Kardom. Kardom. Kardom.